lunga ke fe ke pepelo ke ilo e le pupula ke pupula mai lava i le se lumangai fa mai mau wai fumo lo kai ni sili e le fa so ko nga fai mo kala kala mo i ma mukangi ngai lo le ka fa sa ngai ma ki le ngo mai al makwai ai mo le la lo lan sa lo e an ia o fa so i fo le anga fa a fe tai mo le fa a porunga fa a fe tai mo le po ona e le fe ta wi le pangosa ma la o fiona fa a fe tai mo le po ona fa a fe tai mo le fa a porunga e le fe ta wi le pangosa ma la o fiona Nalo fa Samoa wa ule ne yo kasu tialo a wale sui ala ngila wa le kio a eva mai ina se fulu lima iva kolu a mo Radio Samoa bebela a fofoma o le whaapoponga fo ele nei o talafau mai Samoa a wina sa mai mo oe e lau leiti o whalongolongo le Radio Samoa tasi lima iva tolu a mo so i fua manuia lo tātu o tano whatalofo ele nei fo i sa fau o tala mai Samoa e tasi se tangi wa iluma nei o le whaamsinonga whai tū malo. Tangi leo o whisiringi aere tūlanga ngā waa o nisi o tangata palota, mai lei tū malo wha palota o whale alupo. O leo o whai loa le komisina o whai ngā palota lea tangi, ina ua wheiroa i malewasenga o tū sitale le nei vā yaso, mō le whai loa ino nisi o tāpenanga uo o iai le ngā ruenga na ofisa, a wā le whai ngā palota tere le masina fōu, ato ai foi ma le taliina o mata upu e fesiringi ai, le au nanga alona ofisa. Whalia komisina ina ua fesiringia, e le mwhai na ia whai roa lau tele, au ili ilinga o le tangi whaasanga i tangata palota o lea i tū malo, e peo na fesiringia ro lātu upunga waa, ai o lea solulu a sau e wala uai lea mata upu, i luma o le whaamsinonga whai tū malo i lo ai whaamtalanga uma. Mo le sila fiole i tū malo whale a lupo, i le palo te tere o le lua o lua tasi. Sa iei se tangi o tua ingo whaato sina na whaasanga le le sui na manu malo. Pei tai sa iei se marienga na tau nuu iei le tu na tangi whaapea le na tua ia. Ma whaamawai ai ma le tofi na manu malo ai o le tu malo. Ma le whaawa wina ai o na sue morianga. O le mta upu wai lumanei o le whaamasinonga o whaalia le komisina o whainga palota, le fionga to le afoa tu ia felolo Alexander John Stanley. Siria le to se lau tangata palota i le lola whale alupo o lo tua i ai. Wa umai se whau tuanga malosi ma se wha manatu a le komisina o whainga palota. I le pulenga nuu ma tutonu o aingo le tinu. I nei si le fia me tua wha sa tapu tapu. I ai aingo le tūla whono o whainga palota. O na wha matau se tangata pōni tangata i le wha moe moe. E tau ana wai le lātu lango i se sui whatu. Po sui te uvao se whainga palota, e sa idi ei sui usu whono le pāle mene. O whau tuanga e mafua mai i whesili, e anga i lea ini whaamatalanga ua laumanu i ai ni wha i unga nisi o nuu. Wa lātu whaamata uai le whaasala o se tangata e palota ese, na i lo le sui whatu o lo o lango i ai le fioanga. Wa laumanu i a fo i nisi tu langa ua ta uai le whaasae se fioanga, o le whaatutu o ni lau papa whaalau i loa sui te uvao isi nuu o le tu malo. I te tonu o nuu o lo i aise sui tau vāo lea fio anga, o lo sauni e tau vā i le tofi o le tu malo. O lo i vanga tu la whono e ea fu i e lo whapea mai e le mwhainga e threaten se kangaka. E menga ka o le undue influence, i le mwhainga e whakongo pe ke whawhewhia se kangaka pāruka. E a whierai ko e ngā kura whongo mai raro i. Le vaenga le kura whongo le. I le ia inga se sil pāruka le se kangaka. O mea nge o pāroka whaakim karasi. O le secrecy ngā pāroka. Me whainga ngā o yamat pengkara le kia lukong le potu. La le koi whain pupungi e koe, me lai whain pāroka ngaka. E umera u kua reki ki loku ia le o whain pāroka ia oe. E sā ke le whongi konga whain pāroka. I whain ngaka o kum ke le whain ka pu e ma o abisu kau wāme whapenga e sā. E sā whainga puengi aka i ke me whai le counting o le pāroka. E ka ngā pu e mamau mai. Tare rin whainga pu e le pe paparoka. Sa. O le secrecy ngā meni o paroka. La e mo le mau ko me scrutinias me whapenga ke me whaare ko i pe paparoka me whapenga.
e lo se me le ngā mea ia au yo la ve komisina fule li ko ngā mafofau ngā whapenga fule lo whamaka o ngā paro. Se finangalo le fionga to le afoa tu ia felolo Alexander John Stanley le komisina o whainga palota. Wa atone i le vai aso talu na sainia le fionga i le ao le tātou malo. Le fionga tu me le li whano wa le toa sua lau vi le lua. Le pepa wha mao ni o le filifilia. O se tasi o wha masino le wha masino ngā whai tu malo. E avea ma wha masino mo se vai teimi o le wha masino ngā maua lunga le tano. O le fionga i le wha masino, le fionga lo au le afa Donald Augustino Kerslek na filifilia le komisio ngā luenga le wha masino ngā. Ma whau tuai nai le wha maoninga le fionga i le ao le malo. O Januari le tausanga e lua o, na whiriwhiri ai lo au e vea ma wha masino, ai se furu fitu tausanga o ngā lue o se lo ia. E le ngata ina ngā lue le wha masino ngā whai tu malo, ai o se wha masino foi, o le wha masino ngā mō tū pulanga talavou le youth court. O le ua whai loa i se pepa o wha mtalanga, le ngā fia ma le wha fitai o le fionga le wha masino sili, le fionga sa tiu simativa perese, i le talia ina ia le fionga i alo au, o le vala au e ngalue o se tasi o whamsino, o le whamsino ngā mau lunga mo se teimi le tu mau, ia mau le asfareida le vai so nei, luas furulima leo Julai, e wha tauto ai o ia i luma o le nā fionga i le au mamanu o le malo. O se mata upu tau whamsino ngā na su ina i se tangi, a se tama ta i sanga lua le matua i leo o Environment Trust Incorporated, po le meti. Wa folosi ai se whae unga wa wha lea o ngā haere whina unga le tutangi. Lea na mori ai lea au nanga tū maoti. E lea tangata whai ngā ruenga i le soli tū la whono leo le whaate eina o ia. Malana ngā ruenga wa se furutasi tau sanga o ngā rue ai. I wha maumaunga tu ina atu e lea na tangi, o aloema le au pepe na whina uai. O le soli tū la whono le whaate eina o ia, o na sa te tau na maua uma na whaaminianga. E tusa o ai ainga o whalaptonga sanga rue ai. Na mafua le whaai unga, ono o le laveo le ta'vale le whalaptonga tū maoti. Le ana whai ai le whaai unga le komiti whaatonu o lo pulea le meti, e whaamuta le au nanga le na tangi, ona ua ia soli ai ainga e le te tau, ona ia whaonga le ta'vale le whalaptonga i teimi ua mana vai ngā ruenga. E ei maisi a mio le na tangi o lo whaai loa, i le tusi le whaatonu o le meti, le sunga ia Dr. Walter Vermeulen, na mafua ai o na talia le komiti whaatonu le whaamutaina, o le toe whaafai ngā ruenga o aloema. I le iro ilonga le whaamsinonga maua lunga le mata aupula nei, na taunu uai le whaai unga i te ena ma whaalea o ngā le tangi, ono lo tāle whea ngai le whaate eina o lea tangata whai ngā ruenga, ma mafua anga na whaavai ai. E whaamuta le ngā ruenga le na tangi, wo olo na tutongi le fast food wafe i le tausanga. Wa whaamawina le nei masino Julai se au wha inga māo ae, o tangata i atunu o le Pasifika e au fia ima Samoa, ua maua maa fia ia unga o le ngase o le fiva pona aivi, lea se furu waruafe fitu se lau ono se furu ono. O le furu ruafe o ia ngase na whaamaunia, o a unga o le fiva pona aivi, ina ua mae asu e suenga whaafo mai. O whaailoa ia whaamaumaunga, e le whaalaptonga o le soifua marolo ina le lulangi, au tau mawhai ele mta ngā ruenga o le soifua marolo ina le tātu o tunu. E whaatino pui ngā o le mamalu o le tunu o alala, i no fuanga ese o i tū malo o le vai maunga, whaleata, sanganga, ma se vaenga o le tū malo a ana, lea o lo pito to tele ai tangata ua afia ia unga o lea wha mai. O whaelo le mta ngā ruenga o le soifua marolo ina i ana uwala o feso o tainga, le toe whanga solo ai o le ngā ruenga o le whanaina lea o no fuanga, o lo no fo matautu fuai namu, i no fuanga o iei whalea onga i tutonu o iei tū malo, ia malo o whai ai fo i ma porkalame whaalawi loa, e whai do ai au wala o pui puinga. E to lua whana witi ro tātu wazinu ua wha maonia, ua whano ola ona o aunga o le ngase o le fiva pona aivi, po le tenki fiva. Wheroa i a tai au, mo le taualunga o le ngā ruenga, soifua. Ua na o le Radio Samoa se furulima iwa toru a mo e tautuaina o e ilaunga ngana fitu aso le vai aso.
Pe whaponga na mano le atu no ule au inatu muli o tātou tala e peon whaponga i le so i le tautua mai au tanga me tipi au tanga mai a leanga lele matai le langi moli lo tō soifua so mātou ola le aso a tai au toi whaponga sa whaponga o tala mai si o tātou tuno o Samoa. Sa venga tala tau ia wala mau por klame whanga solo lo tu malu vera whamawina au ki lani su lima. Le maulunga o le mapanpana o lo iai o le sabiriang mai sau te sipo mātang o pesuro la awawa nisi vaenga o au ki lani. Kua malulu o le vaso nei lima lona maolalo, le malulu e lima lona maolalo. O winga pot nana tau le aso atai ao le aso wharaile, su lima po le mera pa mawina le aso atai ao, mātang o pesuro la awawa po nisi vaenga o au ki lani spulu lona maolalo. Mawa atu le aso tō nai me a wapo nei ti munga ai e surfo la de manos le aso nai a wapo ni sibai au kilain spruono ma pana le aso nai malona manu le pia pes fuma lua ya anga atu ile asa pa ti munga a wao pa so la to su fitu le ma pana le sa ya malona manu le pia pes fuma tolo ya ele va o ya tātou o tā pua i le li o nā lofa mai a i tātou. So inga nga tai pale mo le atou tā pena i ai pale tonu ni tau le so a tai aoles paraile a sto na i o ala sa o i le ai. Ma na i ala tau le sa nga tai pale ai ki le aru whangoka ki le aru lukpa. Ai ma na i tau le sa pena fo i le a songa pua. Ia le nama tā pena meo e silpia, la rama meo e silpia a minungolo sa o paola ma na ia. Te fori pa ai o le kwa manga ia fau tuanga le wo sai te ni sila ma time ni sila mtanga venga le CC. Papa tu tai sua o kilani lua su 5 minute te le ono i le tai le lanso le tai au kilani to sua le tai le 2 minute le fitu. I le fiafi o le so tai sua ne anga 2 minute te sulu tai le lanso le tai I one anga. Ona toi sua le tai le apara sulu po ana nei o le tai sua I manu kau hit lua suluiva minute I le se fulu tai le lanso le tai manu kau toi sua le tai I le tasi le minute sulu po ana nei ma le tai sua I Morowai lua minute te ai nei ba tai le lanso le tai I Morowai ona toi sua le tai le 5 minute sulu po ana nei fata lofa so tātou tunu I Samoa, lau o te ala manu I minute sulua I Samoa. Ia, lau o te ala fitu minute sulua I iau toro nei. Pata la matu le ngang wha alo mātou no ai tau. Malele atu I atunu e mamau. Ia, mātou nofu atu I atunu e mamau. Su e alfa malama le Israelu. Mam aisi o na atunu. Mana e tau I Samoa ni taimi nei. Ngō tātou le nālo manu le fiafi. Lua suluiva. Le vena fa mona mai Samoa malo manu le fiafi lua sulima. So inga up north a to la mo to ama nei o le tau sulu mata go feel life mai a wa po ni bainga I up north o mai au pani ma nei wa kanto roto ro tau po tanaki mata go feel tau so inga mo pay plenty pazorato kin country kispon box fella mo Wellington kwa sekia Warraba Palms the North Nabia Mahisting Tauranga nisi bainga no tu tua o se pa ia lava South Island Klein stetse mo no tu tua on to ma ai alka so venga na tala tau mo tala tai mang si ta to no Samoa ia wala mau por kala me pa nga solo ina ua tu la ma to tai mi su to bra mi du te ua te ai nei tu la e fitu I le tautua de Radio Samoa su 5 I vatoru a mo si mai lo pa pongan por klame le ala upu te pene na e tui pe E o whanga manu I ululu o la au, awa e whawhanga I funga o la au. A o le tangata, e whawhanga I upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua I lona sio mianga. O lona lea sao I le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana,
ua lantou mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua fo'i, e tāo fitaumuli le atunu. E le lei pe a le pilia le la au atia. E tele fo'i whaiva le vao e pei o seunga lupe i atutia o alii. O tūlinga ma maileinga o manu ai vao maisi. Se tasi nei o whaiva o tangata, o le tātanga a fato. O ie mawai le upu lea. Whai mai le mau, e le na o tangata e fia fia e tau mawhai a fato. E sili antu o na fia fia pili e maulu i a fato. E masani o na lama lama e pili nei vaenga ua pala o le la au atia. O na maulu ai lea, e su e a fato. E ai teimi e atia mai le la au, ai ua fiu e tata. E tau le maua se a fato, o na ua fo i mai ai le maulunga pili. O isi taimi e mafua o na sa ilinga tale a fato, o na ua lele ese mai le la au. O le winga leo le upu, e le lei pe a le pilia le la au atia. E atia le la au e a fato, ai a iai pili e le toe maua se a fato. O ni upu e whaamana tuai e te tau o na whaetete le so o na talanoina o ni mata upu, e te tau o na whaalilo lilo i no foanga whaitele. Wa ai lava mea e au i na mataala iai ne i wa ai mai tangata i a tātou wanga. O na whaitawina lea o tātou. Aua tau te so o na pisa o ile ai, o lae mai tau mai le nuu. Ia o se isi whata i ta inga whapea, se ua mānaia lava fo'i le whaingofia o le whesol ta inga whaneo na po i telefoni ma whateke nolosi. Awa lele ua whaingofia ai o na whesol ta i ma a inga i nuu mamao. Ai pangalea ua pilia le la au atia o na ua whaingofia i fo'i o na mata tupulanga ai maise o nai whanaua o ngā iata e le tala whea ngai, e le whetaui o na mata iai, o le whaalawe a lea, ma naia telefoni, ma naia awala o fsota inga, ai a filo ai loa i tutonu ma mea le manuia ia, mo taunu ua ia le upu, e le leia pe a le pilia le la au atia, e manuia lau whaasonga le ne yaso Samoa.
nei lea uma wa ia Yesu a patasi mai o pipi le mo. Se poka mani le kane si papa tonga ke America Samoa ma le pi anga fale New America Samoa. Tātou patia I pēa le mātango fio le alofa o le atua. Pe ngai tātou ma le malulu tālo whai tu asin sina le atolo tātou tunu o. Le whenga menga tutopi o lama se o pito titi tari tonu. Le o tu lafo ia lama lo to so I fua ma le tātou wola. Lama nā pe moi maota manawa le wala upa ia ne li. Tātou te lef siningia le alofa le li e tu mau e whawa mau. Fo ilbi inga le atua lana pule pa so I fua le to so I fua le ola o taito. Le o tātou I mafuta I lungo o pe au mga ngaro le ea I le tautua wha o le Radio Samoa so lima Iwa tōru a mō tu mauripi inga I le atua e le au noa. Lua su lua me ruto wa te ele tu lai pitu I le tautua wha o le Radio Samoa so lima Iwa tōru a mō. Ta tono ro mrian mano le tātou tunu wherama mafuta mai o tunu mao au ki lani manu tu tua o le swafu manu malo lo tātou rei. Yesu ke reso le mi ngā o le pālo alo te tau wai o whorofa mpa tā lofa tua le pa I maulungo le tātou. Tunu tā lofa lava pa tā lofa ia pa au le tāna leo lo whatuna pa au lia. So se tapa o ao te ro nei lau langi a toa tō bine o tau suina le vai o le soifua awani a nganga mo I manona malo. Whorofa mpa tā lofa atu tā lofa lava. Le whangano ina le tau lia le whana parepu ma apu si o tō whanga. Le mamano le atunu ui tau se maota ngasa I maota manawa. Porovan patalo patu ta lofa lava. E o poia I la tō turi whasalanga so sto ese le ngano o tō tano. Mame mai se lau fia la ngona sa la mota tō woi le ni. Pau leo le ala I manu ai e maile so I pō mane ola. Tātou whaia lon fil ngalo patalo patu ia la tō umana mo turi whasalanga. I so se tō ese a lofa atu o lama nei pana witi tamam teine whengai ma onga ia ma lo. E oe, leo sta I tu mamaratina. Maua whaamlianga e maisa ngana numera tasi e nan so I po ai tō mātua mora e teito au ne ngano. Lolo manai fia. A tō tino na tama whaperitania rako mana wha Samoa e sere manai. Leo lusu whaamiru tau te ele tulai fitu mori whamaroma na whaapatai pia ngare a tau sabea El Harrington ma lo zol ngarue po e tuia marunia to po e mai po lan tau tua le aso a tai au. Tātou maputu se I pai po se taimo le a fiafi ia nei musika so I filoi whatarabatu ia ata le pua tau nofo mara inga pe po ia setu swafa ia leuso ia ta Benson Leonard ia malo lava parto ia asenati tu ua malo leva mai pe po ia karo pai se uso ia John To'o Pires se I baba ai pe mola pesenga so se fina o e uso le fiki vo le lau wa pele ia a morga pesenga wala John awar pol mawala pesenga ke le ngangi ia nei musika so viloi tanto se ai le fa mnia so por mano tanto no manu la fa so sa mola to lungo le wala fa mole please e ora fa ngai na telefoni le spato nunga to langa na mare radio sa mo tato malava ta te lo telefoni fa te mo to malawa sa loto oi ta ora non le mole pasia moli tato te le lor tam tam langa male tuli sa ia ai manuia le fiafi ta ua fo ile tanga man lama I fa ai lo lungo la wala la ia se si lungo tu la fono fa mlia le li tau tai o tau sa tau no mlia la tau wanga tu fe amnga wenga fa mlia le li la tau tu tau fe amnga wenga ma lo pale nei aso ma lo fa malos. Survive.
ole nei o ka asputi alo a wale sui ale ngila o le kio a eva mai ina se fulu ima iva kolu Amor Radio Samoa me vela Lava o David Tua le nei o lo e whaafonga mai pe le Radio Samoa tasi lima i watolu a mo Samoa i manuia lau whaafonga ma lau whaasausaunga. Chino, ni chi no chang. Se fe pui na, you sa sa ile la wesi. Ba ole me fa yai, ole fu ile la ole nai. Fu ile fa ile chau fa ba ba ole fu no le fe. Ai awale fa sport, e ile no fe ile antele. Fe chaya ina, fe ile musika.
Nau mtala tātou leina tōru fitu tasi lima I patoro numera o aso I pon malo tātou tunu. Tātou I meli, Facebook page, ma le YouTube channel. Pāmanoa, nau mtala tātou leina. Nā vero tātou leina, Molesi, me rute, tātou I meli nā noa. Lunga la ati o polinga, se mai tātou I meli. Mo le mno sano mai ta lofa. Tofo. Ia, sano mai. Wasoifua uzo. Na mno zato leina mo le luz fu seconde. Ta per voleo se pesse famlia soi for malo le tlo. Tara pati o se ale malu se mostiti per tua mal no foalo, pata u sole mai lo patu ile atri a Wallace. To tu like me was time yo luma lo patu malu. Let's celebrate. Celebrate good times, come on. Let's celebrate. Tono mai ai I tātua soifua, ver patau ba au ona, pai maponga pa leo pōrenga le Radio Samoa. Pamni atu a soifua, mano tātua tano I ta māti nā,
O so matua papisa la manai pana witi o to uma family to was so for ne so yang le pero ta to tua to pa popo nisi aso nisi tau sanga stelo lo to so for ta to te o nai mo ye malon ngalo Maria tene to was so for happy birthday to you si po mani o tau pi fa Sophia nei a se me anopa o te tua yo o tapa Maria Micaele Papai, Maria Le Piafi, Maria Micaele Matsu, Malu Buko. Say, if I nata, o mafutana.
te tali tali alo filima e fa amalu ai lo ulo to ua faina o wa ua tu si e se a ita ole o langa ua pei o se malae Tangata ole foafoanga na e pai o aunga aluenga mamana ua faalia ia ita lea ua fai makona I le vaainga o ofea ea lea lo famoni tuua ina I se oli pesili te whao malo I o umanatu o tala maupu whai ele I fo I ailo ualu atu mala upu o a umo o e moa ele mafutanga pe ana moni lo ualofa so ia ai ona o la ususuma ole whai Tangata ole foafoanga na e whai o aunga aluenga mamana ua faalia ia ita lea ua whai mapona I le vaainga o ofeha ea lea lo famoni tu ua ina I se oli e sili ai le Te mana tua hele mana tua lava solea la o Yesu Yesu alofa ile sa fai mama na mea ya moni le fa amanga longa ile va fe anga ilea matofi mai ile langi manuia ole lumanai Itoia afia isetasi apia etofa wangata ho umana onga olo ufa ama oni ua eiloa hope to see you in heaven honey tofa
Limai kama limai pea, limai oi limai fa pea, I fo fo le sa wale e.
Pese na ana mo na mai e te mai ta ia media Mikaele i oe fe mo ua manu no mani la ko fale. Te tonu le na nga yo mai tata. O mo la singa ma pana le taimi pai lo ma se malo longa. Se vai po le tato fa silanga fio anga marafanga tane tulai ma tau lunga stau tua au ona. O le tātou whasisilanga mo mua le o ai atu iai. O ne ngana sau lo minga o le tusi o le so ngāwa tse ai ma le lo minga o le mawhitpili. E ma waipa lupenga o Samoa i sipo tuile manua o nisi o taratu o Samoa o la ngā upu o mtawha i oia matai. I le whainga o whaalulawe pe o whaipoiponga maliu. O siosinga o ainga silpa inga o Paolo si i whaaloalo whalangingo e kāne sia ia male tele le ngana whaaloalo. Pitsu tā lāle tau leo wa iai whaamore mole tātou tusi whaalupenga. E leo to e 5 se fulu. Ia a le nau o pits fulu manangang whaaloalo. Nā leo pisa lamba o le Radio Samoa tono na pātono hopo Avenue e Manukau City e Mawai. Morisi pamtalanga tan noi la ponga pia le mato o pisa le oiva Lono Lord Silima i Vatoro i Numera, o iwa Lono Lord Silima i Vatoro i Numera, pe taka iane i le shop radiosamoa.co.nz. Ia, paisa oka manga ia. O le whasisilanga o Sulimoni o le tina ia tau mainu mau po mau. Pio anga o tānu ngā marono mai 5. E ta ia pe ia le malu o Samoa i au pa ia le popo mau mamalu sau soo. A wai whaingata o pa ia e le avea ia mau mamalu le to e sea ai pa apito ia au ngapa se pamtalanga i Sulimoni malama. O e na soifua mai le tina ia tau mai no mau po mau ua silpi ai. O le pioanga o tānu ngā manono mai 5 o lo papa au ma lala i so se tu la langi e papea. E pei o na hi ngā ponoina le fono ia perila lua oro 5 o le apaia le isi tātou tānuanga i le asolulu lua seutolo i o lai lua oro 5 i le tu lai tasi i le awauri. I le mauta fono le ainga i tanu ngā manono i Samoa. O le mata uputu mau o le tanoina ma le sainia nea o se tasi e tausia o tātou i tūtino i le suapa o atoa mawhau wa i upolu. Mō le silfia o atoe o tātou ma reisi tū ainga e le ipale i le saupa inga le nofo suapa. Pe pale i le taupulenga o mea whai a inga po te poto, ma o le a le avealo le o i mai tau fia ai pe sui ai pai unga o le a tasi pe mafuli i ai pe ngalo lo tātou a inga. Morisi pam talanga tala noa i le fitu lima baru fitu luaiva o Samoa. Fitu lima baru fitu luaiva sainia e mapa mātau, puatino, alo yafi lilo mayama ku bebe tua sa seve tupuola alatina simi si cam coroseta manase manenganga pa alo. Leis tato pasisilanga ainga o sa ta patoa i ima. I le apa mre pa alo tawai ma to pasisilanga tuai pa pea. Wa iai le pinangalo tama po o suapa o le tātou ainga sa tapatoa i iwa.
O le awhai le whaino inga ia maritanoanga o suli mwheo I uma o tāpatoa muango tia. Lorua ia lii o iwa. I la sasulua se tema lua olo lima I le lawa o tāpatoa I iwa. Pasala le anga I samai I Samoa I le tū la e iwa I le tai au. Mātou te tatano atu ai ea wala o lia lo o tau pa ia ma lo o tau mamalu e susu mai tala mai a au. Tātou a wai I lea aso tau poina. A wāle wha moe moe se o tātou a inga. Ia teu ma wha leia lo tātou lo toi whale. Ia ma soa lau pule ai nofo po matai o se o tātou a inga. Sa fua fuaina ma le ane tau fia lava le whai unga o le atasi ai lo tātou a inga I le aso. I lo le au I mai. Ia ma le wha alo lava. Saidia le nei whaasa launga po le whaasiranga o suafa le a inga sa tapatoa. Tapatoa waita lima, tapatoa angasa, tapa leti, tapatoa Josefa, tapa ke sio, tapatoa laifa lima, tapatoa fua mai, tapa mua ava. Ia maisi suri o le ainga sa tapatoa, o lo nofo I le ainga. Monisi pam talanga e fia lama atili ai wha amole mole, wha so tai mai tapatoa fua mai, tafa mua ava po esta topi lau te vanga, tapatoa fua mau. Olu tasi o valu lima o iwa lima. O le olu tasi o valu lima o iwa lima. Esta topi lau olu tasi olu iwa lua ono fitu o. Olu tasi olu iwa lua ono fitu o mananganga wha whaftai. Awan pore e uma kene iam pat. Tama whanau o le pianga whangawhau. O toi walau atu I lo o tau pa ia malo o tau mamalu. Ai tainane so paolo ia so ngapa malo o te maluai. O le ato e whaataunu ina le tātou maaptanga le asolusu ruono o iulailu o lima le tu la apa le sululua. To atusi numera malu awa Australia o tau. O ai foi se tama whanau le nei nuu o e maua mai le nei whasisinanga. Ea, a fio mai. Ea, mariu mai. Tātou tala no ina le wha moe moe si o tātou nuu e ka le sia I whangapau. O le isora eru lava. Ia e susu e lava. Lona wha marama baba ai atu lona nuu po ha mai. O le wala awatu lea. I lo o tō pa ia, malo o tō mamalu, tātou whiainoa I le aso, whapso tai mane no mera olu atasi o vanuono, lua tolu ni malua. O le olu atasi o vanuono, lua tolu ni malua, whaaptai o le laulau a fono. Mai o mai. Whaasisiranga le whianga le maptanga le whianga o a maile whaatulo watu lau whaapunga Samoa. Ai o le nei whaasisiranga e whaasin tonu lea maptanga alom tam whanau o le whianga o a maile. Paolo fo I maningapa e manuaile nei nuu o a maile a le pata whaamanatu atu le tātou wha moe le asto nai. Le asto lua suluono o iulai lua o lua lima. Sulua le aoli no whanga mo le Silvia Charleston Community Hall I Charleston. Tālo sanganatu ai ma le nganga ma walalo. Le mamalo le tātou maafutanga e awhio mai. Tātou maaputa pa tasi le aso o le awhai ai mo le tātou whontanga. Manatua mai ia sau tai ma monisi whamtalanga whaapso tai le oro tasi lua wha lima wha ono lua. Oro tasi lua wha lima wha ono lua. Whaaptai sai nia le ofisa le maafutanga le whianga o a maile. A manatua mai sau tai ma. E loro sai stu au ke pole pai whala lo. Seki. A inga sa lua whau. Ma tau te whatoro watu I lau whaponga anga sa moa. Ai pasin tonu le nei pa silsilanga le mautanga a inga sa lua whau I le pitonu o tā pito I mangiangi. Le a whataru ina na tātou mautanga I le whai unga o le nei vai aso. Lua ono I ulai lua o lua lima ona o whaalawilave le maalfia. La le whataru ina. Io e whaalawilave le maalfia.
A le atoi longo ina atu, se aso e whātau nu ina ai la tātou mafutanga. Pā moe moe, i le awa ma le whāloalo tele, pāptai sai dia tai tai fono ia ma le laulau a fono. Nisi pāmtalanga, e le lamalo tala no mai le oru tasi o valu o, ono tasi pitu walu, oru tasi o valu o, ono tasi pitu walu. Nei le uma. Mai e pa laiti maka ko le uma. O le whasisilanga mo le Molin supporters i au ki la nei po Samoa ua poto. Whātulu atu Samoa le atunu tofi. E te se ei pāpā ai tiu i whaalangi langina. Ai fo lava i le mamalu o le atua. Awa o ia o le whaatufunganga o le fuafuanga tulo lava. Pasisila atu i le paia wa le mamalu o le tātou mautanga Samoa ua poto. O le apaia le tātou fono i le mauta o Samoa i mangele i la sanei lua fitu o iulai lua ono lima i le tu lai wha i le fiafi pe a tu ua sauninga o le sapati. Mau ai fo e ma le tātou miti afu lea ua maea on tā pena i se tau ngofie. Ea e sanga lango ina ai le sauni atu o le tātou vaenga pa upai Samoa o poto i le painga pālota le tunu. Whāptai lava, saidia le tai fono, mai vai ma le malo, le au pepe, ma le ngā pāloalo. Te tono nisi nao tātou pāsi silanga i le eas pai vai asa, ma se mau Samoa le tunu pele, tai tōna lawe mā te lo tō ngā keu si ano i mā ngano i lau tō ona pā tau waa. Tala noi lau pong pia le mātou o pisa le o iwa lua no lots lima iwa tolo i numera. O iwa lua no lots lima iwa lua le numera. Ia, ngā ua silpia o tō e siri tātou tusi pālu penga mōre silpia tiri pā mole. E le o iwa sfulu, lai pit sfulu. Mio e lima sfulu, si akulole pit sfulu. Ia mōre silfia tili malanganga pāloalo. Ai mori atu le pāptai le pōrenga le Radio Samoa. E le mamalu le aturu umalo lama lango mai tātou pā silsilanga i lewa yaso le masino le tau sanga pāmnia le tua. Pāptai amilia Mikaele i o mapanpana i pesenganga ia se kākou. O liba te o kano pai uso o amele fiafia o pātu o lua manu pālo pāli i sina leo pāli i ea mālo lawa pāptai sina leo ea mai lato umalama lo mapatu mai ar tātou pese lea tala tātou leina la po se me fia tala noe ai ea ave tātou lo paanga pōr tātou pōmana nganga pālolo whaipa e tāpua ia e mai ea e malmunia piu se mo le tupunga. Tangi le ya
Samoa wana o e lava I lula mi tele o whanga tama Tua whale le papa uma whale le moana E uina e mativa ai tau ma whai lava Mateo, ai a whai a mawhai O mamana, awa e te whawai vai Ai a mana Samoa, lau tapua inga Peo na talonu atuna mawhatai lo la lo whai vai
Se po Maria Rosa pai pa ma le anga no fali ta lofa ya o la uma so. Pese le fia ese uso mane so ngani ya o ya. You leo panti mo fatua ya pa sanafa. No pato mo lo man no falo so ngani ya o. Ma rola ma fo lau o malu lu le fiafi. La tatu mo le nei tato lo fa anga la se met pe sa no e ta lofa lo fionga le au mo fatua ya lili ma no le on sai mai. Kai lau. Fionga kaiko, ia whafkai mo lo wawangoa. Ia, o lo whaanga masangilawa, mulia ko lo whaanga ki ngā mkuoringi ainga ia mele. Puleki a kongi o kai kreilin mal whaangau. A pēsi o anti wedding kongi a whafori saki mal whaangau. Ia, a maiso le loa loa mako ainga. Ka apengi au kirangi. Ia, e rei rau rauia ko ngō ngāko kisi le fio reu o pāreo ako o ko malawa ka ko ainga. La inga sa au silfa i. Whamungia le koe ake o ko i whi au ngā rua o ngi vai aso koe o kai au. Ia e ngaka fo i rea o si au usole o le asi ma le afinge a koleki. Whamungia le koe ngi po maruru. Pa pe fo i le ko whaia ia fiu ma ia masiala alo ia mose whamungere kua ngi po maruru mai si le ko luo le kua nganga siu ko luo i ngā ukaku i ngei Kelsen ia kau maoe ma le whangau alo whangia le kua ngi vai kau le maruru a wale whakamala le maruru e se ngi kau sanga ia, whapefu ngai au siau whangau. Kai Sten Mopei o i Sandringham, Avondale. Ia, whamunguia le koe ake o kōringai po. Ia, maisi siau whangau o long whapenga ngai Samoa ngā malanga aku le songofua. Ia, ngō whawewe kau le ainga o kai kōrua ma whangau. Ia, o lo ia i Samoa ngisi o le whangau. Ia, whamunguia le koe lo kou ka whaongari. Lo pe pesi fa mai Samoa. Lo fa ku ka ma ko ya fo. Ko inga le I on hanga. Ma kai marie. Iptau. Ipukau. Ya fa pe ya. Si o so le lo so fa ya onga le ole. Ole a fo ole au skadi o Jimmy. Como Simi. Jimmy. Kam fai au mol ka longa le vaso ngai le pai ko ngai vaso ia maro ia ora au salu ke de ka au ma gaia ral kulanga ia ka fa kau o se fa maro si ka au o nga pe lolo le au o i vai poa ka pe lolo e vai poa ka mi le ko ka ya simi kwa o ki ale au ya simi lo ia ai fa maro ka poa me siria i se kongiam se le do malo per kangi la vasa o ka kolva so ngai ia o lo fa mon moria kuringe fia fi mo kwa malulu ke le kai ko malo lo fa nga ai malanga lo le fale pui so i fo mo la tai le au la pule le fa nga ku pe nga ke a fier fulu la pule le fa kai ko ka ko fe do se lo mo iluma ya lo fa tu mo ria o lo malili tai lava lili so foi Soy fuera, María Po, soy fuera. Va, lo non sai mai ta lo fa. Ala para fanga kai ko para sunga ia, para fanga ko ka langi ba lo se fu langi ba. O mai o lo tai ma di e tau. Manguia le lo fa le kwa. Ma lu ya mo le no. A pe kai la kai ko bro wa. Omba mbole lo fa anga sunga pa penganga sa ka lai le ba, ese pa kwa lo fa man fa lo. Sungar fa penga ai ka wala pamba manta mbang fuano sungar fa penga ya Filippo mbale ku mbang fuano ka songere ka le sianga sereka apes ya limba se Filippa ka ba kai fa te amarolo va pe ba ele bakiva ba ku akwes fa penga ba ele bakiva ba fa ku akwes apes fa penga ka Filippa imba bidiaba apes fa penga si pa marika a penga pingaso mar perkua a pele pa cho fai lu marani cha bang faro a bo ka lu ngapa perkua ilen bang faro ka bari
kapambanga ba peka mangfaro kang basa basi kai bari le vai baro lava rofak ape kalo mamba be la dimba marfanga ape to brata polo marfarkua mese bailaka marfarkua ya kwini ape kai bari fo pau marfarkua ape lo gari choka bahana marfanga markinga bakua ya bainga ape fu bo karsa balolo siu ai ongo isa peka kanga no papuisen ape kai bari pita masengi marfanga ape balai skai bari sabuelu marfanga ape songiaro fa marfarkua ape kai bari bafusi marfarkua helen ape ferfang kinga ferfang rofaku kai bari mbka ferfang kinga mkua ferfang ape kai bari singabe marfarkua kele mare pe msurika oskaria ape le au la fionga le au va kai le au malofanga le au malili lo fa le au pepe yoange me fa ku a salmasinga lo fa kai bare ba ka ape le fombaki ba eseka ba fanga ape pita da o ma fe ba fanga ape tevi ba koru adili ba fanga ape pa au ka ngai ka kinga pa au ngai ka mere fanga ape so se maka ku le faka so se la vai so se le paka so se le pasa bai so se lo boga lo faka ba ka se ka ba de pe bi ka fa ka la ba kai ko lo fa kai ko fa ku ma lo faro fa kai ko bro abogo Hei la vai tau ma dia ma lo longo le po. Ka la ba kai ko fa manguianga so fu ya. Se fu ya. Ma lo sai mai ta lo fa. Ma lo sai fu. Alo fa saito. Ma lo sai fu a tu lina wa me lo pe tia ko no ma no fu alo. Ia ole ana ma lo sio lo sunga le o saito. Wa ma lu nge ko ah. Ma lo la va ngali. Silo ngai ma guvia la pe tia ko no ma no fu alo. Ia ma lo po saito a tinu le ya fi ma lu saito. Tai. Ia o lo. Au ia. Tai la va mole a no. Ia olo whaanga po e monboli atu si automato ina ia wha maalua malino fualo. Ia e mai sisia ue kale sia e whakasa sa moe New Zealand. Henderson, e loa loa le kale sia e mai sio ngai tamam tina maatua se i unai alum whanau. Aftai foi le anga leo le atua o whai wina se au ngā luenga le mara malama umai atu. E me se foi nai whanau sa whianga i mawa o ngā lo whātu mo o tō umarava. E manuia foi ngā lue ngā longo le pō. E la tō foi o whātau tōli o te mai tū ngā le nei o langa. E e wha malolonga le atua e ati o tō. E ai mai se nai o ainga o umarava so se i tū le lalolangi mane nei atu no. Whaalongolongo mai nei tūla. E mumoli atu lo whaana. O tōni na mo o tō umarawa e mai sisi o ngua mai le ia lei pata ia tatou whelo i la stona i tatou whamoe moe ia e mai se foi si o ngua fusia no a maa o lutua anu mo le atolo whaanga mo o tō umarawa manuia whai ngā malo longa nei po e mai se foi si au whanau ia malile ngoi marita mal whanau se tama ya tani ele mo tas mal panau ia mo le atolo fanga mo to umana ia lo fatu foi to ingana ia le au mal na ia lili male ainga manuia na malo longo nei po ia fa taila wa taito ia lo fongia foi le tua se o ainga e mo taila ia fili au tonina o foalo tai ele ma fana le tua taito tai lava e loa lava o tanga tau le atua e tai a mea ti ngā whea ngai ia o lo e maua pēr maka kāna o le atua ia la fongia le atua lau soi fua au na e ala i tofi matiu te lo ngā luea o le ngā tainu e kā le sia tai e mai sio a inga ia le anga le leo le atua taito i lau sunga le au au ka pēr foi le atua ia pilo i au tai lava ia e mai se le no fualo le a inga
ia manuia lava galuega lenei po taito te alofutele mo oe fatou fasoifua Ai mo whamdeanga whiunga te akono, ria po lo tofi. Rue tono e kālesia lo pātu i tō ina, sol tō e kālesia lo pātu po no po alo. Man ria mano longa po alo pa tele atu ato nina. Whaafitai lava taito mo alo whaanga Ia, ia fatou soifua ia. fasoifua Soifua ia. Tai vitu lai mai luas, pulu vitu te ona tāhara o le tō la iwa, batolo whaanga o taito mano le atunu, e maise lama o tua sina sina kano, whae le malu rua. Olum koa malu rua o tau sangande. Ia, whamanatu lava, e o nafa po e ma, na i o tātou tu asin sina i le tō tau pā, e le whatunuina, whamanatu lava o la i ma, whana, na i o tātou tu asin sina, ia o mātua po i, a miso o tātou o malama ua malu rule tunu, a lofa tene hatu, au kila ni manu tūtoa, oi pia lava o e, ma ua mai mai whaponga mai lo whatau ba, a lofa tene hatu taitou mo tau, au whengare veo to tōpia ne atua, ia le lofa le li manan pa unga pe ia te o tōtau moli moli le tana le so ke riso ia maua ni nganga mo i maron ma lo lofa te le atu le au whengare veo to tōpi e so e ka le sia fia ngā rue ai pa amnia le li a lofa taito mo tau lofa tu ia tunu a maro le tunu ma lo tusa le li so tātou manuia lofa te le so se mauta ngase i maota malawa pa tau tō lia malo le atunu i ngase o le tino e mana tua pe o tō le tatalo i aso uma au loro si le fia le li lana pa malo longa e pa iatu pa iane pa ifo mou le malosi au ngata tō mo ia malon pe ngalo nisi po a ingo pe ngai pa no noanga nisi pele i maaptanga o mo tsian malangan maliu mai se le anganga o le li lofa te le atu ria malo longa le nei poi le lofa le tua pa apui nei tātou le iapulo tele o lona lofa tu noa tō pā moi file mūro nanga le maua le asoa tai au e maua lunga alona vi inga tātou te pā poi ia te ia pāptai lo tō manatu mai mai se poi i o le tariaina lama o le tautua le Radio Samoa su lima i watoru a mō ia lofa le li muria mano longa le nei po muria lama le tātou fō launga i a awa lofa le li mua au muri au tātou tua i le tātou fō launga e manuia le tātou fō launga taito taroto le au na saifua ma ia manuia